tuti intambwe y'abakuzi ba btv mu igihe twumva tubaye kazi kandi mu kiganiro cya btv sport ni ikiganiro amakuru y'inkino avugwa hirya no hino nk'uko mubibona kuri uyu munsi hahindutse ibintu byinshi aho dukorera ndetse kuri uyu munsi kugira ngo kuba muri tumwe n'abya byenyene ubwo bagenzi bagiye bafatiwe n'andi mabanga y'akazi atandukanye rero ku makuru tubafitiye kuri uyu munsi turazaguhera hano iwacu mu burundi tubabwire yuko umuguri ntamba mu rugamba

kanyenyeri batazira ya wunde ngo ubu baba bamukuye cyangwa baba bamuhinduriye amabanga yarasanzwe agezwe mu mugo wa bitaro ubwo bari baravuga yuko umukoca mushyashya yabayeho arasanzwe amenyereza umuguri wa budyo city turaza kubabwira byinshi kuri iyo nkuru twiri twirinene muri afurika turaza kubashyikiriza urutonde rw'abakinnyi icumi hazovamo umukinnyi umwe yajya kuba aranga umwaka muri afurika na cyane cyane na korutore dufise

intamakuru menshi ariko aravugwa ubwo tubizi yuko vuba cyane inkino za sekafaseni sharenge kapu ku ruhande rw'abagabo zigiye kuba zitangura kwigenekerezo ryaho igendwi hariya mu buganda ni uko umugabo wacu w'intamba mu rugamba wabiserekiye wamaze kuba ushyika hariya mu buganda bazoka indi nkizo nkino baje kuba bashyika kuri iwa gatatu nk'ijoro biravugwa neza yuko rero itsinda urundi busanzwe burimo ni itsinda ritabasha cyane kuko tugerageje kuraba uburundi turi kumwe n'abasanzwe bari ko barategura rino higanwa ni umuguhugu ganda turi kusaneze ko umuguhugu ganda mu nkino twaje kuba dukina za shana n'izindi baje kuba badutsinda ibitsinda byinshi cyane bisigura uburundi turi kumwe n'ubuganda turi kumwe kandi n'igihugu cya Eritrea turi kumwe n'igihugu cya somali tukaba turi kumwe kandi n'igihugu cya gibuti ariko abamenyereza b'imigwi cyangwa umumenyereza w'umugabo waciye intamba yari yigize abarundavuga ati turabizi benshi yuko badufitiye icyo twakwita imyidogo ariko turinze neza yuko muri ano mahiganwa twajya kuba twitegura bikwiye kandi duserukira uburundi neza tubikore kugira ngo iteka twe twatege burundi muri kandi igihe dushikayo ubwa mbere n'ubudusubira tubikore rero atankeka n'abakinnyi ku ruhande rwabo ati “ twariteguye bikwiye kandi turiteguye guserukira igihugu cyacu neza atankomanzi eee mu burundi nyine iyindi nkurikira avugwa ni mu mugwa mugubavitaro umumenyereza asanzwe amenyereza umugabo isoromo bita gilbert Kanyenkore benshi bamuzi ku izina rya ya yaunde nuko biravugwa neza yuko eee uno mugabo uca uno mushinga nawe ngo yaba yahinduriwe amabanga mu mungo ya bitaro ubwo bajya kuba bamukura kuba umucoci eee bakaba bamutwaye kuba utwitwa twita nzobarongo staff technique nk'umuantrener n'ibintu nk'ibyo yabonye rero ni muririka iravugwa cyane ni nyuma y'aho umugubabitaro udahagaze neza tubibutse neza yuko bitaro kera wari umuguzi wangiza uhagaze neza ariko muri zino si tujya kuba turangiza n'isuduko turimo ni umugubabitaro wabona neza yuko udahagaze neza noneho bityo bituma bahitamo guhindura umumenyerezo cyangwa umukonje kugira ngo barabe yuko uno mushashe we ngo nzana umusaruro mushashi uwo bari kubavuga vuga rero niwo bita nta ntakagero nawe njyene ni umukocyi wari wasanzwe wamenyereza umugubabugya ubu uraba siti ariko ubonye akaba yicaye ati amugwa fise neza yuko yarafashije umugubi w'intambabendishikarire myaka mirongo irindwi n'itatu gusorekera ubundi muri shani arahumenyereye ndetse yaraciye mu migwi myinshi akaba agiye rero kuba avamo umugubabugya siti bivanye no kumbwe batumbikanye n'abasanzwe barongo uyu mugubi kuko yavuga ati ndi mpfunze abunyogereza agashara kugira ngo mbananye nkora akaze neza noneho bane neza yuko batumvikanye noneho acyashima gushyikiriza umugwi rero uno mugabo wamara nta kagero ni we ko biravugwa neza yuko vuba cyane arashobora gushyikirizwa uno bitaro inyuma yaho jiri berekanye inkore bananiwe kumwirukana ahubwo bashimye kumugubiza mu mugwi ariko bamugabanya icyo utwo pete niyo makuru reka aravugwa hano iwacu mu burundi imyiteguro y'intamba irabandanya ubwo nkeneye gutangura reka ndetse n'uwo mugabo wamara nta kagero biri ariko baravuga neza yuko ashobora kwakira umuguyi wa vitaro vuba cyane reka rero tube hano iwacu mu burundi dukubitire mu karere ka afurika tubashyikirize urutonde rw'abakinnyi icumi tubitse neza yuko ubwo ari urutonde rw'abakinnyi bagera kuri mirongo itatu bari bararonderamo umukinnyi neza muri afurika bisigura umukinnyi yaranze umwaka muri afurika adoronke barondoro yo muri afurika abo na bose abandi twarabasha kwirinda urutonde rw'abakinnyi benshi cyane ubwo n'umusore asanzwe yamuka muri tanzania yaje kubaboneka muri urwo rutonde rero hajye kuba hatugororera abakinnyi icyumi ubwo mirongo ibiri bagiye kuba bakugwamo muri abo cumi rero bavuga redifinalisite hazovamo umukinyi umwe gusa yaranze umwaka e umukinyi wa mbere trafise umusore bita Andre Onana e, yamuka ya muri Cameroon akabakinira umugwi wa Jax Amsterdam no munye goli trafise umukinyi yitwa Hakim Ziyech e, benshi baramuzi cyane e, akaba yamuka mu gihugu cha Maroc akabakinira umugwi na, na wa Jax Amsterdam trafise umusore bita Ismail Benassel akaba akinira e, yamuka ya muri Algeria akabakinira umugwi wa Mira AC trafise umusore bita e, Karidu Kulibari

ngo ni rwo rutonde rw'abakinnyi icumi hadzo bvamo umukinnyi umwe